Buenas mga kapaparts. Aral lang kita pwede man kwento-kwento kay ano ganin yung busy no. Bakit yung busy? Smile lang siya porque amaw el trabajo. Takorde que el tres man barkada. Mga pilyas tunod barkada. Yan trip sila mira sine. Siyempre ko uso pal sine. Trip sila mira. Pre, bueno natin kita mira sine. Wala po, bueno kanin. Na, na ita. Entra sila sine, mira sine. Pablo kaluno. Boxer boxer bali mga tapat sila dentro mga un ore, puro tela dentro Pablo kaluno. Sa klase de cine kita entra. Puro naman sa sound. May mal salida. Pablo uno hindi. Mali po. Tiene salida. Pero no hay sound. Sino ba? Oh. Bulag ka lang pati el bungol. Bungol tu bueno pala nila uno barkada pala. Amo kanila ya puede hace entender, hablele hey, silencio como dos. Mambisto ara kaninyo kay mga ignorante ka mo. Tiene sound. Tiene salida. Ay, señor. Pero el problema no hay na telón. Tiene está alguien aquí sa mí, tiene está aquí en otro lado. Libat galit ng gabi si uno ba? El bulag pati ke bungol pati libat gali. Yan, yan trip ang damira sine. Pero esa hablar bulag. Sound ke sound lang man may man salida. Hablar bungol paliskat bo. Tiene salida pero no hay sound. Habla del libat hindi. Talial sound, tiene talial salida. Pero no hay na telón. Tala na kisame. Entonces, vivo pa kayo sa mga tres barkada. Mga kapaparts, relax ta. Like and share.